Bil khair, rabbi shrah li sadri, yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kita kisah neraka pulang. Semalam surga, neraka supaya kita takutan, lalu kita kada wani melanggar larangan Allah. Nah, inilah. Semalam dimasukkan dalam neraka itu segala batu-batu yang diulah orang patung dan manusia balamanya dan batu-batu yang diulah patung. Lalu patung itu dimasukkan jua ke neraka, disuruh orang kafir minta tolong lawan inya, lawan patung. Jangan patungnya kawa menyolong, inya aja kada badaya apa-apa. Nah, yang disembahnya, nah, batu yang disembahnya, ya patung, daripada berhala dan lainnya, maka apa itu ujarnya, tingkatannya atau itu, tingkatannya ya mana, ta-nya itu ya mana tak kap lah, tingkatnya neraka itu tujuh lapis, satu di atas satunya, yang di atasnya sekali jahanam. Jadi jahanam paling di atas, yaitu tempat bagi segala orang asi. Jahanam itu neraka jahanam, tempat bagi segala orang yang asi, maksiat, mati maksiat, asi itu. Nang ngaran maksiat itu orang Islam berbuat jahat, asi ngarannya. Mun orang kafir itu sudah gudangnya, gudangnya jahat. Sedangkan lawan Tuhan aja ini kada percaya, nang mulahakan inya, menghidupakan inya, memberi inya rezeki, memberi inya alat kehidupan, mata, tangan, batis itu kada percaya. Nah, jadi alahan pada orang maksiat lagi, inya kada percaya lawan Allah penciptanya. Ini orang yang maksiat nang masuk neraka jahanam daripada ahli tauhid. Nah, ahli aja tauhid, tahu aja Tuhan. Tahu aja Allah itu satu, Allah yang menciptakan dirinya, yang beri rezeki, menghidupkan dan sebagainya, tapi kada kawa manahan maksiat atau kada kawa mengerjakan kewajibannya nang ai. Jadi maksiat itu kalau dua jua, ibadah pun dua jua, dua jalur. Ibadah, sembahyang, puasa, meninggalkan maksiat jadi ibadah. Begitu ibadah nang wajib kita tinggalkan jadi maksiat jua hukumnya, apalagi menggawi nang dilarang Allah. Nah, jadi meninggalkan nang diperintah Allah, yang diwajibkan Allah, maka itu ngarannya maksiat jua. Nah, sama aja. Jadi meninggalkan yang diperintah Allah maksiat, mengerjakan yang dilarang Allah maksiat. Balikannya, meninggalkan yang dilarang Allah ibadah, mengerjakan yang diperintah Allah ibadah. Bahkan di Quran, alladzina yajtanibu kabaira, nah itu sambungannya diingat lagi, bahwasanya orang yang meninggalkan dosa besar itu kawa manahan, itu mengkiparati dosanya dan dimasukkan ke surga. Jadi mun ada maksiat kawa kita nahani, itu ibadah jadinya. Itu Quran. Alladzina yajtanibu kabaira. Dosa besar arti kabaira. Aturannya kita tak umpat kawa menahani. Nah, maksiat tadi itu ganal banar pahalanya. Nah, jadi ibadah ngarannya. Daripada ahli tauhid. Ahli tauhid itu kawa maesakan Tuhan jua, kada syirik. Lawan nang tauhid ini syirik. Taduakan Tuhan. Taduakan Tuhan dianggap nasi manganyangi, nang ai obat menyembuhkan, lading melukai, banyu malamasi, api maluyuhi. Abah kita nang batauhid ni apa? Nang orang batauhid sima itu jahirnya aja, hakikatnya ya Allah Ta'ala juga. Nah, itu tuh. Nang mematikan, membaikakan, menyembuhkan, menggaringakan, semuanya dari Allah itu hakikat nang bujur, nang tauhid bujur, masakan Allah, nang la ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah. Allah semuanya. Kada ada nang lain. Pada hakikat, tu jahirnya aja. Bahkan malakal maut tu pun kada mematikan. Nang mematikan Allah. Neraka kada meluyuhi, nang meluyuhi Allah jua. Alat jahirnya aja. Makanya mun orang tinggi makam tu nya kada takutan lawan neraka. Nya takutan Allahnya. Allahnya yang dia takutani. Tapi bila Tuhan sarik, marah, tempatnya neraka. Neraka itu dipenuhi dengan segala bala musibah dan penyakit takarubut situ. Nah, ini malam kita malam Arba Mustakmir tu ada kalau bawakan banyu wakafnya lah, wakaf jar, wapak, wakaf dibariakan aja, ada wakafakan jua itu. Kada minta duit. Sampai wakaf pang tadi. Malam Rabu, Arba Samir ini, baik malam ini atau isuk, kalau ada cara, tiga macam caranya urang maliung bala, ada dari jimat atau wapak itu ulah, itu aku beijazah, sambat kisah ijazah atau belajar ijazah punya kehabatan banar, belajar kaya arwah Guru Jilan. Nah, peninggalan Guru Jilan itu. Itu ditulis itu, ini bekuliling salamun kalau musim Quran itu, nah, itu cara nulis wapak yang itu ada caranya, kada sembarangan. Angka yang dulu-dulu nomor 1, nomor 2, nomor 3, nomor 8 sampai nomor 9 tuh. Jadi ada caranya, anu, jam ada yang dahulukan yang nomor 1, nomor 2, nomor 3 harus batartib cara nulisnya. Itu sabuting. Nang sabutingnya baca Yasin jar. Malam ini jar aman bawai ke rumah. Kira-kira berataan jua di bawahnya nang ada langgar ini. Ke rumah salamatan kalau baca Yasin, kita kena membaca salamun qaulan mir rabbir rahimnya 13 kali, 313. 13 kan hulungan banar. 313 kali salamun qaulan mir rabbir rahim, salamun qaulan mir rahim. Tuntung 313, kita terusakan. Kita baca doa. Nah, itu aja. Dua, nah itu. Nang ketiga, mun handak gawi jam ada. Aku insya Allah rajin saban tahun kita gawi aja, Bang. Cuma kada tahu kita karepotan sehari-sehari itulah. Sumbahyang sunat mutlak bisukan, isuk. Pokoknya, mun aku bisukan pang sebelum ke sekolah mungkin. Ampat rakaat. Sejak aku sumbahyang sunat, dua rakaat salam. Baca doa iftitah, baca Fatihah, baca Inna a'tainakal kautsar 17 kali. Qul huwallah sekali, Qul a'udzu birabbil falaq sekali, Qul a'udzu birabbin nas sekali, keempat rakaatnya. Apalah dajak tenang itu nang. Itu aja niatnya. Kada sumbahyang ngapa-ngapa ngarannya sunat mutlak. Cuma itu cukup saja aku sumbahyang sunat dua rakaat karena Ta'ala. Nah, doanya mun kada bisa, doa selamat biasa gin. Doa selamat biasa. Nah, itu mun tagawi katiganya lebih afdal, lebih bagus jaka masang telabang penakis anu nih, penyakit atau penakis bahaya tiga lapis, jadi kada salah kita. Mun kawa tagawi katiga-tiganya. Usalli, usallinya. Tadi sahajaku sembahyang niatnya, usalli sunatan rakaatain lillahi ta'ala. Ya, sahajaku sembahyang sunat dua rakaat karena Ta'ala, itu aja. Ayatnya itu aja tadi. Anu kita baca kayak biasa jua. Apa tadi? Doa iftitah, Allahu Akbar kabira. Lalu Fatihah, Inna a'taina 17 kali, itu aja. Begitu Qul huwallah sekali, Qul a'udzu birabbil falaq sekali, Qul a'udzu birabbin nas sekali. Dua rakaat, salam, rasa pulang, kayak itu pulang, niatnya sama bacaannya, itu aja. Nah, insya Allah. Hah? Ya, rakaat kedua 17 kali jua. Qul huwallah, Qul falaq, Qul birabbin nas sekali-sekali jua, sama kata keempat rakaatnya. Nah, itu dari Guru Jilan jua. Dua-dua rakaat. Itu pang nang aku menyalin dari Guru Jilan tadi. Nah, jadi mun kada salah satunya barang kada tagawi, apalagi musim katam, nah lah, itu banyu itu ai, nah lah. Nah, sedikit aja kamu bawa, tapi boleh aja dicampur banyak-banyak, nah. Jangan habis sampat. Nah, kada sampat habis buat dia. Nya kan anu aja, cair aja. Ya minta api jua nak, man. Api diculuk lilin berapa ribu ikam belikit. Kada sing pajahan, kada bedikit-dikit. Dikit ja situ nah, diculuk lilin itu lampu napa aja. Api. Nah, rokok kah? Sepak. Nah, sepak rokok, empat berikit diculuk lilin. Adalah berkurang diculuk lilinnya situ apinya. Nah, itu ya contohnya api kada mau habis dibari-barikan apinya. Munculuk lilinnya habis. Apinya aja. Nah, kayak itu kan apinya juga kalau diunting. Nah, itulah banyu-banyu kayak itu. Jadi campuri aja. Dan sampat habis, boleh aja bari-bari ke siapa saja. Nah, itu kisah kita bala. Terkerubut di dalam neraka itu bala-bala, penyakit-penyakit. Nah, lalu di surga terkerubut nikmat-nikmat Allah kada kasambatan. Hanya nang kita sambat tu sebagian kecil aja. Man lam yazuk lam yadri, artinya mun kada marasa kada tahu. Sudah takasana. Menyambat dah kau habis, menyambat gula habang manis. Gula sakar manis, bedanya mana? Mana dua manis atau madu? Ya kawa kada rasai surang. Nah, itu artinya surga, neraka. Mun kada masuk bujur-bujur, kita kan merasa bujuran tuh. Kenapa cerita itu kada sama lawan kita merasanya. Cuma itu bayangan nang diceritakan sedikit-sedikit lah, supaya ada jua kita tertariknya. Nah, jadi di atas neraka nang tujuh itu paling di atas jahannam, yaitu tempat bagi segala orang yang asi maksiat, arti asi daripada ahli tauhid. Nah, berarti Islam orang ahli tauhid, batauhid aja. Cuma kada kawa nang mengerja perintah Allah nang wajib utamanya, dan kada kawa meninggalkan larangan Allah nang haram utamanya. Jadi nang utamanya lah bila ibadah tu nang wajib tambahi nang sunat-sunat, jemaah dia maksiat nang haram dulu tinggalakan, tambahi lawan nang makruh-makruh. Munnya kawa ngitu mante kasaksi Allah waliullah, walau kada bakaramat di dunia, kada kawa tarabang, kada kawa bajalan di banyu. Bajalan di banyu tu kan jadi apa jua ada, biar kawa tarabang lawan jalan di banyu, tahan dicucul. Sesalah menimbulkan sombong. Lebih baik nang keramat itu kada ketahuan urang. Padahal keramat itu jemaah dia nang paling bagus, nang menjadi pahala. Urang kada tahu. Inya kawa mengerjakan ibadah sekitu banyak, urang kada nang kawanya, itu keramat ngarannya. Inya kawa membaca Quran sekian kali tamat. Urang kada kawa, itu masuk keramat, pahala kalau ngitu. Puasa sunat inya banyak, urang kada kawa, sibuk dengan urusan dunia, inya kada, itu kada jadi irian urang. Dan jadi kada jadi sombong, insya Allah kita. Dan kita tadi tambah nang jadi kekasih Allah nang ai. Perintah Allah dikerjakan nang wajib dulu tambah nang sunat, nang dilarang Allah nang wajib, nang haram dulu tinggalkan tambah nang makruh. Baitu hati ikhlas, ikhlas karena Allah, ibadah tu jangan merasa kita lantaran dipitunjuki Allah dan dibantu Allah. Kita lantaran kawa ini diberi petunjuk dan diberi Tuhan kakawaan, kawa mengerja. Jangan rasa kita, itulah para wali, inya dasar itu iktikadnya. Inya kada merasa inya. Tagal lantaran dasar dibantu Tuhan, dipitunjuki Tuhan. Jadi maulah sombong. Mun kada sangit, Tuhan jua semuanya nang digunakan untuk beribadah, kada sangit sorang. Insya Allah jadi kekasih Allah kita mun kawa maamalakan nang itu. Itu aja amalnya, kada basah banyak. Nyambat nyaman aja pang deh. Palaksanaan yang berat. Nah, memang tahu dulu, insya Allah. Lalu ada kepingin, ya kalo, insya Allah kawa kena. Nah, mun kada tahu, apa handak kepingin? Yang handak dikeluarkan tadi, orang masuk neraka jahanam tadi, dimasukkan, banyak dikeluarkan surga akhirnya dan nang akhiratnya, dan di bawahnya nya neraka jahanam dulu nah. Di bawahnya neraka jahanam, jahanam di atas sekali kita adalah laza ngarannya, neraka laza. Kada wajib pang tahu ngarannya inilah, cuma ada nang sini bujur, alhamdulillah. Jadi anu penyakit laza jar, neraka laza yaitu tempat Nasara, Kristen. Ya Kristen itu tempatnya Haji Guriah, anu neraka laza. Nah, jadi lain-lain anunya, tingkatannya. Mun orang Islam kada apa, neraka-neraka itu jahanam tadi aja. Ini jagar anu tuging luar biasa panasnya, jadi paling di atas. Dan nang di bawahnya laza tadi hutamah, narul hutamah gitu kerjaan. Nah, nang di Al-Qari'atu mal Qari'ah tu ya kalo. Nah, hutamah nang kedua di bawahnya jahanam nih. Dan itu tempat Yahudi. Lebih panas tu pada laza. Yahudi ini nang kalau lebih kafir pada Kristen. Kristen, Nasara atau Kristen? Kristen tu taringan sedikit kafirnya, tapi kafir jua. Makanya inya lain makanya. Napa jadi lebih kafir pada Kristen? Inya Yahudi lawan Nabi Isa kada percaya, lawan Nabi Muhammad kada percaya. Ada Kristen inya kada percaya lawan Nabi Muhammad aja, tapi kafir jua. Nah, cuma selapis saja modelnya. Nah, Yahudi tadua nabi nang kada dipercaya, nang disarikinya. Nah. Dan yaitu tempat Yahudi tadi, Hutamah tadi, neraka Hutamah. Maka yang di bawahnya lagi, di bawah Hutamah, Sa'ir, neraka Sa'ir. Dan itu tempat bagi Sabiin. Sabiin ini rasanya ulama Yahudi. Nah, ulamanya kenapa kada madahi lawan masyarakatnya? Inya kaya itu kesalahannya Yahudi ini jar. Guru-gurunya, alim ulamanya kada menangati lawan masyarakat nang kada baik. Jadi kita nangnya sebagai orang nang bakapangatahuan agama, ada di kampung nang kada baik, madahakan barang. Kan tu kada bulih, kada bagus nyawa. Supan kampung banar kaya itu tah. Nah, kena jadi buhan Sabiin kita nah, jadi berat jua kita anu jam adi sebagai guru atau ulama, mun ada nang maksiat di kampung sekurangnya madahakan, syukur wahini lain nang jadi pambakal pada guru. Lamun mana guru mana pambakal berat am. Bah manangatinya dan mamadahakan. Lamun cara aku, aku kada pambakal kada bisa, RT gin aku kada bisa. Jadi si guru ni madahakan ka pambakal, pambakal turun tangan bawa hansip situ. Hansip kada sanggup kiau apa Kapolsek, Kapolsek kada sanggup bawa Kapolres, orang nyawat Polres. Nah, kapalanya lu Kapolres. Ka Kapolres. Kapolres kada sanggup bawa Kapolda. Provinsi duduknya Kapolda. Kapolda kada sanggup bawa Polri Jakarta, polisi di Jakarta. Nah, tingkat pusat. Sanggup jua, peraya jadi. Gajinya jadi hantup. Jadi ulama cukup madahakan tu kada bulih pambakal ai, supan kampung kita pambakal ai, minta. Oh, pambakal. Nah, itu adalah kampung kita jua nang supannya mendilihatakan nang kaya itu ada di kampung. Mun aku muridku nang jadi pambakal subarang, Mulianor. Nah, kamanakan Haji Isar, Bakal Isar bakasnya. Nah, nyaman aja aku setumbangan aku. Nah, ini aku nang inggan tahunya aja pang lah, menguji dada sebagus Mulianor jadi pambakal. Bujuran. Anum banar. Kamanakan Bakal Isar, bakas Bakal Isar. Jadi aku madahakan inya di langgar bilang ada terus maghrib, isya dan subuh. Baitu munnya anu inya bang atau inya kamat menyalawati tarawih, kan baca doa tarawih, baca doa khatam Quran. Pambakal yang lalu-lalu kada pernah kalau kaya itu, tiap kada bisa ka langgar sekali. Nah, perasaku kaya itu ada aja nang kada katuju, nah, nang madahakan bakal bungul. Itulah di Indonesia di kampung. Tamat Darussalam inya, muridku jua di Darul Aman, anu sanawiyahnya di Darul Aman. Nah, jadi aku lagi inya balumannya ini rajin ka langgar jua, nyawalah bila jadi jangan ampih nang kaya ini. Jangan kena padahakan urang nyawa lantaran handak minta pilih, pas tapilih inya. Nah, baitu pamilihan, maanu ngapa kah inya ka rumah, aku maanjur ngapa kah. Menang lah jar kok. Babayanya guru ai menang jar. Dua ikung kah tiga ikung wah menangnya. Syukur jar kok amun menang jua. Babayanya jua jadi yang menangnya inya. Nah. Jadi kada lupa pang nya nasihatku tu, ingatkanku tu. Nah, jadi mun pambakal di daerah aku mun ada nang kada baik, mun aku tahu aku padahi pambakalnya, mintu tah. Nah, sama jambanku itu nah, zaman pambakal bababakan jamban. Ini mulai aku sesi aja ngaran anu banyak mana muridku. Jangan dibabak, liungakan. Soalnya ni kada diulahkan pamarintah, kada dibari siapa, ni duit langgar maulah jamban batang nini dirusak lah wakaf urang barataan. Dan WC itu bujur ada, tapi kadang-kadang majunya macet kada naik jua, anu, atau kada turun, bisa jua disodot sudah. Sementara inya kada berfungsi WC, jamban anunya, apanya, cadangannya, mun jambannya kadada, dihirayu di palatar langgar ya kena jua urang, siapa nang buangi? Nah, mintu tu aku madahinya, inggih guru, inggih jar, insyaallah jar. Kada dibabak pang sampai wahini. Nah, Drumnya anu, apa lampungnya ni, ada nang barisaran, sudah puluhan tahun kada pernah mairis sekalinya. Asalnya drum biasa, drum nang seng, paling 2 tahun tahannya sebiginya ngitu. Wahini drum plastik sudah puluhan tahun kada ada apa-apa. Ya mulai ikam handak baulah batang drum plastik aja. Larang pang, 250 bahari nukar. Anam apa? Anam bigi. Kada sing jabukan. Nah. Jadi mun anam berapa? 2,5 juta lah. Kada sampai, tangah 2 juta aja deh. 2,5 sabiginya. Nah, tangah 2 juta aja kalau. Cuma alat-alatnya, nah, mana ulin-ulinnya gitu banyak. Ulah mun baulah baduri nah, sekira ukuri, sekira nyangkang ke atas kada mau tambus. Itu tuh mun baulah kan. Jadi jarku ni duit langgar, duit wakaf. Jangan dibabak-babak, padahakan lawan siapa nang babak jarku, tangati. Bapandir duluan unda jua tah handak mababak. Nah, alhamdulillah kada sampai ini. Mati sudah anunya, guru Halilnya, kada nyuruh lagi sidin babak. Ya. Apalagi langgar kul itu, urang hari, turun hari-hari bisa rajaki jua nang kada mau banyu, banyunya kada mau. Cuma ada batang langgar. Nah, jadi Sabiin ini ulama Yahudi, lantarannya jadinya teka bawah pada Yahudinya, lantaran kada manasihati lawan anak muridnya atawa masyarakatnya. Jadi mudahan guru-guru tu lah, tugas guru madahakan barang. Untung jarku ada jadi pambakal, ini pambakal nang batugas, nang ada bisi kawal-kawal polisi, kiaukan polisi, munnya kada maasi. Cuma nasihati dulu. Biar ditangkap polisi gin jarai aja, jangan dikurung nang balawas-lawas tu, inya kasian. Jarai banar ja, kecuali kan mujara. Maka yang di bawahnya anu tadi, apa ngarannya, Sa'ir, Sa'ir tempat orang alim, alim Yahudi, kada madahi muridnya, anu ngarannya Sakar, neraka Sakar. Sakar. Dari yaitu kalau tah kita bacanya dan gitu lah, nah, tulisannya kabur. Dan yaitu tempat bagi Majusi. Majusi di bawah lagi. Majusi itu menyambah api, kayak kita kadada orang agama Majusi, api. Dan Tuhannya jarnya gelap dan terang. Man, jadi api itu disembahnya itu nang menarangakan jarnya han. Kepercayaan api nang menarangi kita kada kalo Allah. Api itu zahirnya aja. Maka yang di bawahnya lagi Jahim, neraka Jahim. Dan itu tempat segala ahlu syirki, orang-orang syirik. Nah, ini masuk tukang Allah tadi. Anggap dua Allah, apalagi babini beranak. Nah, babini beranak. Maka di bawahnya lagi Hawiyah. Nah, nang terakhir nih lah, yang paling bawah. Dan itu tempat bagi segala orang munafikin. Karena orang munafikin ini, orang munafik ini lebih jahat daripada orang kafir. Nah, pura-pura Islam padahal kafir. Lalu kelemahan Islam padahakannya kayak orang kafir nang mana kayak itu. Nah, lebih jahat kalau. Kalau kejahatan kelemahan orang Islam nih, inya bakawal jadi tahunya kejahatannya, kekurangannya, kelemahannya, padahakannya lawan kafir. Jahat banar. Dan pintu satu-satu neraka itu di tengah neraka yang pintu yang di bawahnya, jadi tengah-tengah lawangnya, di dalam neraka yang di atasnya. Maka adalah padanya itu beberapa belanggu dan rantai. Belanggu itu model pamasung ini nah, dipasang di sini, belanggu ngarannya, dibelanggu jar. Lamun kita maling di dunia lain dibelegol kalau. Nah, dan rantai, jadi rantai di batis kalau rantainya, ada jua nang di gulu. Dan dusun, kampung lo, dan dusun, dan bukit, gunung daripada api neraka jua. Ada kampung situ, bakampung-kampung jua. Tapi neraka jua, gunungnya neraka jua, gunung api. Nah, jadi bisa naik tuh di gunung itu tuh si Mai taguling-guling, di api jua guling-guling yang itu. Bawahnya api jua, nah kaitu pang. daripada api neraka dan zabaniyah. Zabaniyah itu ngaran malaikat yang menyiksai, dan yang di bawahnya itu amat sejuk dan adalah ia terlebih sangat azabnya. Sejuk tapi membahayaai. Nah, bakas panas kana banyu kayapa? Pijar kalo urang maanu man, urang menitiki parang, matiku urang nitiki, dititiki ngapa? Kayanya dibanam kalo, pijar-pijar lalu dicalap ka banyu. Ah, sit, ya, cit, ya, kaytu kalo. Ah, itu tuh. Nang lipat panas dicalap ka banyu nang sangat dingin kayapa? Takuyak, naudzubillah. Nah, daripada panasnya. Nah, dan dia itu jamharir ngarannya banyunya, jamhariro. Yaitu ada anu lain, jam adi di alif lam mim dah apa? Hal ata ala dahri kalo nang jamharira ngitu. Nah, ya jamharir ngarannya banyunya. Dan sejuk dan panas di dalam dunia ini dari dua daripada napas kepadanya. Napas tu hinaknya jarnya lah. Dan api dunia ini, nang di dunia nih, sudah disalamakan di dalam laut 70 atau 90 kali. Api nang ada di dunia ni ja dicalap sudah di laut. Ada nang madahkan tadi 70, ada nang madahkan 90 ulama nih. Nah, mungkin ada nang 70, ada nang 90, jadi bujur ja keduanya nih. Nah, dicalapnya nih, nah, api dunia tadi. Han, itu aja panas banar si meh. Siapa nang tahan di api dunia ini sadetik gin kada tahan, kada tahan sedetik. Nah, makanya jar kisah neraka dan kisah surga nih, Nabi mahabarakan aku ada di hadis lah. Anu, orang nang sangat bahagia meneh di dunia, ya siapa yang paling bahagia di dunia nih? Paribasa kada bisa garing dan duit berlimpah ruah, dikasihi orang pulang, orang bertaan sayang dan inya. Ah, bahagia banar kalo tah. Duit banyak, garing kada bisa, bilang kada bisa. Duit banyak, orang banyak nang sayang lawan inya karena bari duit. Orang mesti sayang, handak sayang orang mantai cuma bari duit. Coba sini nah. Coba sembahyang subuh, bah basalaman, balapik tangan lawan duit. Sampai dua saminggu-minggu banyak kam orang kita. Han, duit. Pengaruh duit, bujuran, kada percaya cobai. Kan, itu pengaruh duit tadi lah. Jadi itu tadi nang paling nyaman di dunia, kada bisa garing dan orang suka bertahan karena tadi dibariinya duit banyaknya, kebanyakannya. Lalu dicalap ka neraka nang. Inya cagar masuk neraka jua. Calap sacalapan, saculupan. Mun urang bisa ngusuk, ni mungkin kadada, hanya aku mungkin nang bisa ngusuk. Ngusuk intan. Mentos jar. Tos itu mentes. Bahasa ambil Inggris kalo tos. Kaytu nah, dikunci rasa pas, ini di-escape, pusing, bepuir kalo nah, bebayi takaduk, periksa kelihatan kam anunya. Nyoba keker pulang. Keker. Kelihatan gawahnya. Nah, saitu aja kada sampai sedetik, babayi tagatuk. Ya. Inya sudah mau, hanyar diandak urang, nya deser aja. Nah, aku ni bisa ngusuk lah. Nah, mudil mentos intan, urang bagawi intan tu aja, di dalam ke neraka, ciup, angkat. Ditakuni, pernahkah nyawa di dunia merasa kebahagiaan? Kada pernah ulun, selalu dalam bahaya dan derita aja ulun. Hilang nang kenyamanan lu tadi. Nang seumuran bahagia aja, duan duit belimpah ruah. Han. Kebertannya neraka atau apalagi nang bertahun-tahun di dalam neraka, ya Allah. Makanya, "Fattaqun naral lati waquduhan nasu wal hijarah uiddat lil kafirin." Takutilah api neraka itu nang disediakan itu, balaman, itu balamannya manusia dan batu, itu bukan disediakan orang beriman, uiddat disediakan lil kafirin, bagi orang nang ingkar atau kada percaya. Nah, jadi kita disuruh takut lawan neraka. Begitu urang nang paling sakit nang di dunia. Siapa nang paling sakit? Haur garing aja baduit kada, urang saarikan aja, jiran tetangga di kampung, padahal inya urang baik aja, minta dah di sisi Allah. Lalu inya masuk surga, dicalap ka surga saitu jua tadi, mungkin mentos urang bagawi intan tadi. Buat sudah angkat. Pernahkah menderita ikam di dunia hidup? Tidak ada jarnya. Ulun dalam bahagia selamanya. Nah, apalagi nang bertahun-tahun dalam surganya, nang paling sakit di dunia tuh. Nah, siapa nang paling sakit di dunia? Nah, artinya dunia ini hanyalah sementara aja, bilang hampir kadada nilainya mun sudah dipandang di sana. Itu hadis Nabi itulah, cuma aku dengan bahasa kitanya aja. Nah, itu kisah api dunia, ada nang madahkan 70 kali dicalap, dirandam di banyu di dunia, ada nang memadahkan 90 kali, dan jika terbang bunganya, ya bunganya itu nang bunga api, ngapa ngarannya kalalatu. Bahasa bahari ya kalimat kalalatunya ya tarabangan. Semalam ada kebakaran sini. Hari hujan kebakaran mati kok. Nah, itulah kuasa Allah. Ya Allah. Nah, kayak aku situ nang mana anunya, anu pemadamnya ngiung-ngiung, ada nang limpat bebulik di barang di jambatan situ. Nah, ada nang langsung, ada jua nang datang di ilir jalan-jalan tu nyubarang ke sini, ada jua bebulik jua. Jadi balang riuh banar kayak aku situ aja pas pindangan jambatan kok. Jadi kan pada ngalih cari aku bila jambatan tu iya nyubarang ada jalan masuk ke dalam sedikit ada jalan masuknya paling 5 depa. Iya. Kalau inya banyak salah jalan, babulik-bulik. Ini jambatan situ. Nah, jadi aku betakun kayak ini, jadi ku salah paham di WA nih. Kayak bubuhan subarang sini, aku kan ada grup anu Mambaul Ulum, jadi deh orang nang sini aku takuni, di mana kebakaran jar kok. Ada nih nyambat, pajah sudah jar, padi jar, baniku banih. Mamatiku ari ujan gusanglah banih. Ih, kayak itu ujaran padi madakan. Weh itu aku betakun kayak nang lain. Nah, nyar ada mua tabayang sedikit. Anu, asa kada percaya aku. Takun kayak nang lain pulang, mak iwai nang lain. Anu jar, pajah sudah kai padi jar. Nah, mun kai nu sia mati koneh. Nah. Lalu aku terbayang ingat di situ ada ngaran Padidur Rahman ngarannya ya Allah. Nah. Hah? Iya kah? Iya tuh. Kayak itu jadi aku asal tertawa, bah itu mati kujarku banih banyak nang tertawa. Ngaran urang tuh bagus aja kalau dipadiakan nyambat. Nah, cumanya sudah rikit. Nah ya tadi kalalatu bahasa bahari. Sini wahini mungkin wahini ngapa nyambatnya? Nang kananakan wahini nya lain anu gani bahasa urang kananakan wahini pada bahasa urang kita bahari. Nah, aku nyambat goha bahari, jar urang goa wahini. Aku nyambat apa tuh nih garhana, garaha kalau kita bahari. Nah, garaha aja, garaha, garaha aja bahari. Wahini garhana kalau kan banyak lainnya bahasa wahini sudahnya nang cowok cewek itu. Sudah bahasa wahini. Jadi bingung wayah aku manai di kitab nang di sekolahan tu aku urang bahari kalau orang tuha jadi banyak bahasa bahari ngapa itu guru jar. Hanyar aku padahakan tu jen nang bahasa wahininya. Jadi terserah ikam aja, terserah ikam aja. Jadi aku manai nang bahasa wahini kah, bahasa bahari kah, bahasa baharinya kayak itu aja aku nyambat lah. Nah ya ini terbang bunga apinya kita nyambat kalalatu bahari, wahini pang nang bahasa wahini kada tahu kok lah. Ke dalam dunia umpamanya terabang kalalatunya ke dunia jar, kalalatu api neraka tadi, niscaya terbakar jadi abu, abu tulisannya kita habu lah. Nah, tulisannya jadi habu dunia ini, tiada lagi tumbuh tanaman, tanamannya hangit. Kadada mau lagi tumbuh tatanaman, biakanya kalalatu api neraka tu tarabang ke dunia nang ai. Kan. Seperti firman Allah Ta'ala, "Laha sab'atu abwab." Ya, baginya neraka artinya tujuh pintu. Kita tahu pintu-pintu itu lain tadi golongannya lah. Nah, kata mufassirun, ahli tafsir artinya, satu bab bagi Yahudi dan satu bab bagi Nasara. Yang kayak tadi di atas tadi, satu pintu untuk Kristen, satu pintu untuk orang Yahudi, dan satu Bab, bab itu pintu bagi Swabiin tadi. Swabiin tadi urang alim Yahudi nang kada madahi anak buahnya. Dan satu bab pintu bagi Majusi, urang manyambah api Majusi. Dan satu bab, satu pintu bagi segala musyrikin nang nyutukan Allah. Dan mereka itu kupar Quraisy, nang disebut musyrikin tu jar Jam Hadiah mun di kitab kita sini kafir Quraisy. Quraisy itu anu ayu jiguriai inya Quraisy itu musyrikin sambatannya. Inya lawan Tuhan Allah Tuhan jua. Tapi inya anu sambahnya jua patung berhala. Nah itu. Jadi kita mau tunggal aja Allah aja, jangan sambah nang lain. Bapak sambah berhala itu kada bari bekas apa-apa, kada ada manfaatnya apa-apa. Itulah kaum Quraisy. Abu Jahal tuh nang Quraisy, nang apa, nang musyrikin. Abu Jahal, Abu Lahab nih tuh, nah musyrikin tuh. Dan satu bab bagi munafikin. Munafikin itu iya nang pura-pura Islam padahal kada. Sumbahyang jua han nang inya nang kada diterima. Imamnya tuh nabi, inya sumbahyang tagal pura-pura banar aja. Nah itu bahayanya urang munafik ini nah. Han jar biar siapa imamnya cuma dia munnya sorangnya jua nang kada bujur. Biar imamnya siapa, mun imamnya nang kada bujur tetap ai kada bujur jua, atau sorangnya nang kada bujur lah. Sorangnya nang kada bujur, imamnya bagus. Di Baitullah urangnya tawaf, inya sa'i, ya kalo, di ke Makkah. Mun inya nang musyrikin tetap ai, atau munafikin tetap ai kada diterima jua lah. Jadi kada, mun pandang jahirnya kada apa, pina bagus, padahal hatinya nang iyanya. Itu hati lantarannya lah musyrikin atau munafikin tadi. Musyrikin itu bersekutukan Allah, munafikin tadi berpura-pura Islam padahal kada. Dan satu bab pintu bagi ahli tauhid. Tapi ahli tauhid tadi, iya nang batauhid aja banyak urang bahari nang ai. Urang tuha-tuha nang jatuh kait waktu nyambat bahari, nang lacah nyambati sifat 20 ngitu, nang sampai nya sifat 20 itu terbagi nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah, kira sifat jalal, kahar, kamal, apakah itu? Nah, itu ya pecahan dari situ jua. Hafal tapi kada sumbahyang sidin. Biar kada hafal tu tapi tahu Allah mengatakan penyembahyang, pemuasa, iya, iya sudah nih itu nah iyanya. Mun hafal ngitunya aja urusan bepander. Sidin pina bepander di mana-mana, enggak kisah ngitu. Takana kata ka putingan tu kajagauan nah. Wani minta ditimpas. Nah, kadang beri bekas kalau jar parang adatnya kalau bujur aja Allah, bapa kada, yo diparang aja inya dilanjur. Mun nyawa maitikadkan kada memberi bekas nang hanya Allah, itu bujur aja, hanya adatnya. Ayo jangan makan. Satahunan kada usah bahuma nyawa bauyuh-uyuh. Ini kada banganyangi jua nasi itu mun ditauhid. Banyak bahuma, uyuh awak. Kada nganyangi jua. Nasi aja biar sudah dikautakan urang kada disuap, diusahai nang ai. Maulah tubuh dalam parut. Bujur aja nang nganyangi Allah kada nasi. Itu tuh. Itu ya tapalipit aja kita kembalikan ke situ. Artinya nang kada jalan usaha ikhtiar kita nang ai. Lalu kita kembali kepada tauhid tadi ngarannya, ilmu apa, makrifat ngarannya. Maka ahlu tauhid, nah sabuting lawang diharap kaluarnya, tapi kena diharap tuh kena kaluar aja inya. Nah, mbahnya habis dosanya. Jadi urang beiman nang batauhid tadi nang akhirnya masuk surga jua. Cuma tadudi mun banyak maksiat, salang mambasuh anunya dulu, tatapas dulu. Napas dosanya, manapas dosa kada mau lawan banyu, lawan api di sana. Nah, jadi karena dosa itu di awak, awak kita taumpat panasnya. Padahal Tuhan mengurangi dosa itu. Sama banyu, baju ikam tu nang ai, tapi ku kah, baju ku kah, rigat. Nang disabun maulah rigatnya aja. Bajunya umpat jua dikucak, disikat. Nah, tiap pang tabalik napa jurangnya betul nyunyut kah? Ah, ini tuh. Pang mun rigat banar, nah disikat banar. Nang bini kada bisa tapas nah. Iya nang tabalik banipis baju, hancur, sikatnya bahimat. Nah, kain anu tuh hanya kobang disikat banar. Kain sasirangan. Lah kawa sasirangan nang beradur gitu nah. Nah, ini gitu, Haji Guru sasirangan, jamur yang dipanas kalau je. Dinaung-naung sedikit aja tuh, nah dibuka-buka itu hilang cepat warnanya gitu, munnya nang paham tuh. Jadi mun aku ini kalau biniku kupadahakan jangan dijamuri panas dan ini jangan pakai sabun napasnya. Nah itu ada nang itu nang dipantangi lah. Nah sama karena di kain lalu kainnya tuh umpat jua rusak mun kada bisa cara napasnya tadi lah. Nah, karena di awak kita dosanya lalu kita dibanam jua lalu panas jua ya kita. Nah, gitu lah. Pencucinya di sana adalah apa, api neraka. Diharapkan keluar dan yang lainnya tiada diharapkan keluarnya. Nang kada ahli tauhid semuanya ada harapan keluar lagi salama-lamanya. Mungkin situ gin dulu lah. Isya sudah. Mudah-mudahan dengan berkat kita baca kitab ini Allah Ta'ala panjangkan umur, dimurahkan rezeki yang halal, diampuni dosa-dosa kita, ibu bapak kita, jiran tetangga, keluarga kita. Mudah-mudahan kita sekalian mati Allah, mati iman dikabul dalam surga. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina wa la tusfir jadimana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.